Baru sekitar 15 menit yang lalu, di kota tebing tinggi Sumatera Utara, hujan turun sangatlah derasnya, beserta angin. Sama-sama kita lihat, hal ini berefek kepada beberapa pohon tumbang. Derasnya hembusan angin mengakibatkan salah satu atap seng terbuka. Pot bunga yang digantung pun ikut menari. Ditambah lagi dengan pohon-pohon tebu maupun yang lainnya.